Celarokbo kapna rungo eina thikna khanaka celarokbo kapna rungo bini bisingo bo feelings tongo cherai phoro mongcha jagago dukhu man phoro jong kap khai ama babu sung sao lachia da nang cherata tei haike kabo honai abuni bagino tabu kabangma celarokni bisingo bini sakni dukhuni ko keboni thani share khai maya bukha bisingo simi torina hamjago jasuk tep to man phano te aboni bagino bodna mungo celarokni hai honi sajago celarokni bisingo kono emotion se korei kono feeling se korei honai phunungna bo bahai ke phunungnai bole cherani simino obas khlaijak phaima ba takabdi celarok hai ke kabia honai aboni bagino jasuk tep to man phano bukha bisingo torena simi hamjago sak sak bukha bisingo simi kok sai torena hamjago haini bagai kuno dino haike tawan chukdi celarokni bisingo emotion korei honai tong to tongo phunungna serungya buini buskango haini bagai kuno dino bono haike tawan chukdi bono support khlaidi naidi joto chela to baksaya bele nangbai tongoi thangna simiya bele video no jaja ke like comment share khaidi te norok bani channel no katal nai tong kai subscribe khaidi te bell icon click khai